Zodi se Amerika Iranor hámla gorer hoile, mane World War 3 ói zaibo direct. Iran already hoi diye de 14 dinna ceasefire óil, ibar aijja óilde last day. Añárar military completely ready asé Iranor mazé hámla goríbolla. Iranor aró ekkán drone edde missile city re ítara duniyar muúntu dahaiye. Zendilla goríbo gorók, añára añárar government or sáñt así. Añára moro foijjonto añárar zibá hókumot asé, íbar sáñt di zaiyum. Aziya 22 tarík Epril, aziya óilde last day Amerika edde Iranor mazé zibá 14 dinna ceasefire óil, íbar aijja óilde last day. Toi untún Donald Trump e Iranore warning diye de, zodi se aziya dinor bútore Irane zodi añárar loi uggúa deal gorí no felen hoile, añára ar ceasefire ore mani no baraiyum. Añárar military completely ready asé Iranor mazé hámla goríbolla. Toi endilla hoiyóre Donald Trump ottún ekkán boyan aiccé. Abar Iranottún aijjó honó respond no aiyé, ki Irane negotiate goríbo, yátoba no goríbo. Tuáñra ki bafo, ki Amerikaye Iranor hámla goríbo, naki no goríbo? Zodi se Amerikaye Iranor hámla gorer hoile, mane World War 3 ói zaibo direct. Irane already hoi diye de, zodi se abar añára lorair mazé lammiyón hoile, fura duniyar mazé lorai gorí di felaiyum ekkuare, direct World War 3 gorí di felaiyum. En hoiyóre Iranor military chief ottún yar 2 din age boyan accíl. Toi tuáñra ki bafo, tuáñrar rai comment or mazé diba. Ehón aró Irane dhoilla bodhoilla hátiyar ókkolore duniyare dahár. Toi aziya Irane Iranor aró ekkán drone edde missile city re ítara duniyar muúntu dahaiye. Tuáñra ziyán ottún video dekór, yían óilde noya drone city Irane release goijjé de. Hoto házar hoto lak drone edde missile ókkolore fori táikke só. Iín bosór thiañ maille foijjonto Iranottún furaibo né? Endilla Irane aró banato asé aij foijjonto. Iranottún ekkán boyan aiccé de, Irane agottúare 10 gunna foijjonto missile edde drone ore bana mani beci gorí diba lage. Toi Irano ehón fully ready asé abar lorai goríbolla Amerika edde Israel loi. Iranor ziín manúic asé, Iranor ziín public ókkol asé, iíno hom no. Ehón Iranor mazé zedún maiyafuain asé, beggín rastar mazé lami giyói. Rastar mazé lamiyóre ítarar zibá government asé, hókumotore support gorédde. Mane añárar hókumote zendilla goríbo gorók, añára añárar government or sáñt así. Añára moro foijjonto añárar zibá hókumot asé, íbar sáñt di zaiyum. En hoiyóre Iranor zedún maiyafuain ókkol asé, beggíne ehón demonstrate gorér, mane beggíne dhobare dedde eri. Añárattú foijjonto kessú Iranor maincóttun cíkon sa. Direct ítara rastar mazé neil giyói de, Amerika edde Israelottún bodola loibolla. Maiyafuain hoile endilla foribo, endilla nekkar, endilla pakka iman ola. Arekkán report aiccé de, Chinaye, Chinar zibá CM-302 supersonic cruise missile asé, íba Iranore already de félai hoiyóre. Toi missile íba estemal óde hoçé, íbaye target goré de Amerikar ziín warship ókkol asé, endilla endilla lorair warship ókkol asé, iínore target goré de. Toi Chinaye Iranore missile íba diyé de kiyólla, Amerikar warship ókkol ehón ziín Mediterranean Sea mazé mani báci báci táikke, iínore target goríbolla. Hóbor yián zodi sóiyi ódde óile Iranor ekkán beci bodda kamiyabi. Kiyólla buli hoile Irane direct Amerikar warship ore ehón target gorí faribó. Missile iín endilla sóthik de, endilla sóthik de, zeçé maijjé eçé target or mazé zaiyóre direct forogói. Toi yián ekkán Iranolla bodda kamiyabi. Ar dháktu Iranor mazé arekkán kamiyabi mille de, Iranor bútore aziya duwá Mossad agent ore Irane fáñcir hókum de félaiye, ekkuare fáñci de félaiye de. Mossad agent hoile Israelor zibá intelligence agency asé, íbare hoó de Mossad. Íballa buli Iranor bútore tákiyóre Iranor manúic duizon ham gorédde. Toi ítara nizor muzu bani diyé de, añára Iranor bútore táiyóre Israelore Iranor location ókkol añára send goijjí. Endilla hoiyóre ítarar muzu bani diyé de ar. Toi ítarare Irane aziya fáñci de félaiye. Mani aij foijjonto Iranor bútore goddar ókkol asé. E goddar ókkol iín zibonolla duniyaittún no furaibó. Añárar nobir zomanar mazé foijjonto goddar ókkol iín accíl. Toi aij foijjonto goddar ókkol iín asé. Arek dháktu Global Flotilla zibá asé, íba ehón Gazar torof rowana diyé. Toi íbare ki Israele rukibó, yátoba no rukibó, yián samnettún dahá zaibó. Yar age uggúa zibá gil, íbaré de Israile rukí felail. Toi ibáre ki rukíbo, yátoba no rukíbo, yían sámne dahá zaibou. Gazattú ekkán boyan aiccé dé, Gazare Israile endilla genocide goijjé, endilla genocide goijjé, Gazare yar age zendilla accíl endilla rebuild goitté 71 billion foijjonto US dollar laibo, mani 71 billion dollar. E duún foijjonto thiañ laibo hoddé Gazare abar dubara banaité, yar age zendilla accíl endilla. E najayez Israile Gazar mazé hondilla gorí tobahi macáiye tuáñra uggúa báfi só na ehón. Giyé de haliya lóti Amerikaye dassé Iranoré becá becí dómki ókkol der. Oçáttu Israil loi Lebanon loi ze uggúa 10 dinna ceasefire goijjíl, aziya dassé Israile ceasefire ibá báñgi felaiyé en hoddé. Arek motto dassé Lebanonor mazé attack gorá cúru goijjé. Aziyar report onuzaire yián zana zadde, Amerikaye dassé giyé de haliya lóti Iranoré dassé becá becí dómki ókkol der, becá becí pressure ókkol der en hoddé. Pakistan Islamabador mazé aiyóre negotiation or mazé participate óibolla, deal or mazé dassé sign óre goríbolla. Amerikaye hoitó sadde Iran zodi ke negotiation olla no aiyédde óito gile, añára dassé Iranoré nokcáttu tulí felaiyum, engorí dassé Iranor mazé attack goijjum. Oçáttu Iranor spokesperson zibá asé, ibáye hoitó sadde, añára honó cómot mazé dassé honó decór pressure ot fori, honó decór dómkir uore foriyére dassé honó cómot mazé negotiation olla no aiccúm. Negotiation olla etúnor mazé aiccúm, zetúnor mazé añárar right ókkol, añárar zedún demand ókkol asé, ín zodi ke Amerikaye manedde óito gile. Aró dassé hoitó sadde Amerikaye zedún céna ókkol dassé Strait of Hormuz ore block diyére raikké, ín zodi ke loizagói foribó negotiation or agottú. Toi baade dassé añára negotiation olla aiccúm en hoddé. Ar zodi ke Amerikaye Iranor uore attack goredde óito gile, Irane hoitó sadde añára dassé fully ready itaráre respond dibolla buli. Oçáttu Israil loi Lebanon loi dassé ze uggúa ceasefire olla agreement óil 10 din. Aziya dassé Israile ceasefire or agreement ibá báñgi felaiyé en hoddé. Zedún manúic ókkole dassé Israile attack goijjíl de zagattú ar ekkán zagar mazé dassé gil goi, itará dassé nizor nizor zagar mazé arek motto aái zargói. Israile hoitó sadde tuáñra dassé nizor nizor zagar mazé wafes no aiccó. Añára dassé arek motto eçé attack goríyum en hoddé. Mani cúda hoitó sadde añára dassé ceasefire báñgi felaiyí en hoddé.